السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد مع زيكزون. Alors في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا l'implémentation Java de la matrice adjacence pour les graphes non orientés. Donc avant de commencer, t'invite-vous à le subscribe, مازال ما درتوهاش. Donc partagez la chaîne avec vos amis et bien sûr si vous aimez la vidéo donc de le mettre واحد j'aime donc pour l'algorithme du YouTube. Donc على بركة الله نبداو. Donc كنا درنا في la vidéo 4 donc la matrice d'adjacence. شفنا شنو هي la matrice d'adjacence وباللي راه نقدروا نريبريزونطيو هاد الجراف بواحد لا ماتريس. هذيك لا ماتريس هي اللي غنستعملو، هي لا ريبريزونطاسيون اللي غنستعملو في الماشين، سيتادير في الكود. دونك اليوم غنشوفو لو كود جافا دونك avec lequel on peut faire هاد لا ريبريزونطاسيون. دونك حنا غنمشيو ستيب باي ستيب، يعني غنمشيو ايتاب باغ ايتاب وغنشوفو لو كود. دونك غنديرو دي كود اللي غيكونوا on va les améliorer au fur et à mesure، يعني غنبقاو نبدلو داك لو كود حتى نوصلو لداك لواحد لو كود اللي غيكون في واحد ليطا فينال دونك كابابل pour représenter les graphes ولا n'importe quel graphe. دونك باش نبداو لي شوز اللي غنحتاجوهم دونك ici دونك عندنا ça c'est les graphes ديالنا تيكون عنده واحد لوردر n. اوكي دونك غنحتاجو واحد لو n اللي هو ان اونتي، ونحتاجو واحد الماتريس اللي غنسميوها ا دي جي دونك اللي غتستوكي هاد لي فالور. اوكي دونك في جافا تنديرو انت كروشي هكا دونك باش نقولو ماتريس. دونك وبالنسبه لا ريبريزونطاسيون راه غنزيدو واحد ل1 بالنسبه ل n داك الكا باغ اكزومبل اللي عطيتني 5 دونك انا غندير 6. دونك علاش غندير 6 سي بوغ افواغ بحال هادشي اللي نعمل في هاد لا ريبريزونطاسيون. دونك غيكون عندنا دونك الماتريس كوم سا غيكون فيها n بلس 1 وديك لا بروميير لين هاد لا بروميير لين و لا بروميير كولون ما غنستعملوهمش، هادو غنخليوهم فيد باش اننا نكونوا كابابل نخدموا ديريكتومون بهاد لي زانديس، نخدموا ب 1 دونك يعني باش نقولوا سومي 1 راه كاين واحد لارك ولا واحد لاغيط غاديه من 1 حتى ل 2 تنمشيو ديريكتومون نيت لانديس 1. اوكي وكنحطو هنايا ونمشيو لانديس 2 كنحطو هذاك لو 1 on va dire هاد لاغيط il existe. دونك غنخدمو ديريكتومون بهاديك 1 و 2 وباش نديرو ديك لا فاسون دو فير غنخدمو ب n بلس 1، يعني عطيتيني n غندير له بلس بلس باش يوصل، عطيتيني مثلا 5 خصو يولي 6 و فوالا. دونك سي سا لي شوز دون اون اورا بوزوان. دونك غنمشيو لو كود دابا. دونك en général le code je vais pas donner le lien du code, donc vous pouvez réécrire هادشي. donc c'est mieux de taper le code vous-même باش دونك تستافدوا مزيان. دونك في الكلاس غيكون عندنا دونك الكلاس main ولا la méthode main. donc c'est ça l'ordre ديال الجراف فيه 5 ديال لي سومي و ici on va créer notre matrice d'adjacence. غنعيطوا على la fonction créer matrice d'adjacence و après ça نعيطوا على la fonction afficher باش تافيشي لنا ديك الماتريس نتاكدوا واش داكشي خدام. دونك après ça donc maintenant نشوفوا لو كود ديال الكلاس جراف نون اورينتي. دونك انا درت نوريونتي اوبجي باش نبقاو نجمعوا لي فونكسيون ولا لي ميثود نجمعوهم كاملين في واحد. مثلا بور لي جراف نون اورينتي نجمعوا هذوك لي زالغوريثم ديالو ولا لي ميثود انايا. دونك on commence par la première méthode اللي غتحتاجها في لي جراف هي كرياسيون ديال ماتريس d'adjacence. دونك هاد الماتريس d'adjacence ولا هاد لا فونكسيون il va créer et remplir la matrice. دونك خصك تعطيها داك لوردر وهي غترجع لك الماتريس. دونك سي بور سا غندير هنا هاد لو تيب ici. دونك وهنايا on passe l'ordre. دونك كما قلت ديجا غنديرو n بلس بلس باش نبداو من الانديس 1 باش نبقاو نعمرو من هنا et ainsi de suite ونيوريو
هذيك les cases اللي فيهم l'indice 00. OK. Donc après ça on va dire l'ajout. Donc باش تعمر une matrice, c'est ça le code. Déjà Java il va تعمر une matrice, celui-là واحد tableau à 2 dimensions. Donc غتستعمل داك le code اللي تستعمل déjà, c'est Louis que tu vas utiliser. غير هنا غتجي puisque في les graphes تيكون عندك donc ديك particularité. Donc puisque عندنا في les graphes orienté عندنا هذا الشيء كتحط 1 ولا 0 دونك سولون واحد الكونديسيون راه خصنا دونك خصنا نطلبوا من ليوتيليزاتور يفيريفي ديك الكونديسيون. اوكي دونك كيفاش غيفيريفي ديك الكونديسيون كنجيو دونك تندير لها بوكل خلاص دونك بوغ اي نبداو من 1 وهنايا بوغ جي نبداو من 1 دونك avant de faire avec la lecture donc avec scanner qu'est-ce qu'on va faire un gololo si l'arrête qui va de I, ok, qui va de I jusqu'à G, s'il existe ou là s'il appartient à l'ensemble E, c'est-à-dire l'ensemble des arêtes, tapez 1. Sinon tu vas taper 0. Donc voilà, arrête afficher le message. Lui, il va voir le graphe dialogue. Il a qu'il a déclaré, il va taper 1. Donc il doit taper 0. Donc وبالنسبة لهاد البراند LN ما نحتاجوهاش. Donc voilà c'est ça le code d'entrée. ملي تعمر ديك الماتريس de gestion تترجعها ليا donc où je vais l'utiliser. Donc après ça on peut l'afficher. Donc l'affichage c'est la matrice c'est l'affichage ديال واحد الماتريس. Donc vous avez peut-être déjà vu un chiffre Java. Donc on va pas l'expliquer parce que c'est simple. Donc alors on voit يكون عندك le code. Donc تقدر tester. Donc on va tester ici. Donc avec le même graphe اللي عندنا في ديك اللعبه. دونك كما تشوفوا هنا هكا دونك راه تيطلب منا نشوفوا واش 1 appartient à eux, c'est-à-dire appartient à l'ensemble des arêtes. Donc هنا هو دابا هنايا donc il attend les entrées ديالنا. Donc c'est pour ça غنمشيو comme ça. Donc je vais faire comme ça. Donc on va commencer. Donc si 1 appartient à notre ensemble d'arêtes, on va taper 1. Donc on remarque ici ما عندناش ديك la boucle donc غندير 0. Donc بالنسبة ل 1 2 donc عندنا واحد l'arête اللي غادية من 1 ل 2 donc on va taper 1. Donc pour 1 jusqu'à 3 ما كايناش donc il faut taper 0. Donc pour 1 jusqu'à 4 كاينه عندنا نطابيو 1 jusqu'à 5 ما كايناش 0. Donc et 1 18 نشوفو بالنسبه ل 2 من 2 ل 1 كاينه ومن 2 ل 2 ما كايناش ديك لا بوكل. اوكي دونك غنطابيو 0. دونك 2 3 كاينه دونك 2 4 دونك ما كايناش 2 4 سي 0. 2 5 كاينه دونك سي 1. 3 1 ما كايناش سي 0. 3 2 كاينه سي 1. دونك 3 3 البوكل ما كاينيش عندنا دي بوكل هنايا. دونك البوكل سيتادير غنمشي من 3 ونرجع ل 3. دونك 3 4 كاينه نحطو 1 و 3 5 ما كايناش 0. 4 1 كاين 4 2 ما كاينش 4 3 كاين 4 5 ولا 4 4 ما كايناش لا بوكل و 4 5 كاينه. دونك alors on va mettre donc d'abord بالنسبه ل 5 5 1 سي 0 ما كايناش 5 2 ما كاينش لا كاين هو alors بالنسبه ل 5 3 ما كاينش 5 4 كاين و 5 5 ما كاينش. دونك فوالا دونك ملي ندير اونطري جي فيني داك لا سيزي دونك هو غيعيط على لا ميثود افيشي. دونك لا ميثود افيشي هي اللي غتافيشي لنا الماتريس دو جاسونس. دونك غتافيشي لنا الماتريس دو جاسونس هكا. دونك دابا غادي نشوفو واش سي لا ميم شوز كو سا. اوكي دونك الوغ في لا ليني 1 دونك الوغ ici il y a واحد l'erreur c'est que je pense كاينه شي moins 1 في l'affichage. Ok, ah oui, c'est ça. On va éliminer هادي.
Donc en général, on va afficher donc résultat. Donc il dit moins 1. حيت ما درناش هنا égalité كون درنا égalité غنديرو moins 1. Alors donc en général هذه غتافيش لنا résultat. Donc je vais refaire donc les entrées. Donc voilà, j'ai retapé après les changements de code. Donc tu as affiché la matrice de sens 600. Donc tu as affiché 0, 1, 0, 1, 0. C'est la ligne 1. Donc c'est-à-dire que bien. Ok. Ou après ça, pour la ligne 2, c'est la même chose. Pour la ligne 3, c'est la même chose. Pour la ligne 4, encore la même chose. La ligne 5, c'est la même chose. Donc, c'est ça la représentation. C'est comme ça on fait pour représenter. Donc, ici, le code, moi je tape à la main. Donc, mais les gens vont tester. Donc, il y a un inconvénient, c'est que il y a un problème maintenant le code changer chez Haja. Donc, c'est encore taper à chaque fois taper. Donc, c'est pour ça que la prochaine fois, Inch'Allah, on va le fichier. نبقاو نحطو الماتريس d'adjacence في un fichier وحنا غنديرو غير run وهو غيقرا à partir du fichier ويستوكي داكشي ويافيشي لنا الريزولتا. Donc voilà, donc c'est ça pour cette vidéo. Donc l'essentiel c'est d'essayer de refaire ça vous-même avant de voir le code. Donc درنا حنا هنايا avec les matrices, c'est-à-dire avec les tableaux comme ça pour faire donc باش نبداو من زيرو كاع نبداو من زيرو ونبقاو ناميليوريو لو كود. دونك راه كاينين دي ستركتور دو دوني اللي نقدر نستعملو باش نحطو une meilleure représentation du graphe, mais pour l'instant on fait ça donc avec les matrices. Donc une remarque اللي نقدر نقولها c'est pour les matrices ديال les graphes non orientés. هنايا تتشوفوا راه عندك الماتريس سي سيميتريك. دونك تقدر تستوكي غير واحد البارتي وما تستوكيش البارتي الاخرى. دونك سيتادير تستوكي غير هاد البارتي سوبيريور. دونك هاد البارتي سوبيريور وهاد البارتي انفيريور ما تستوكيهاش باسكو عندك سيميتريك. دونك بالنسبه للغراف دونك الغراف اورينتي. دونك بالنسبه للغراف اورينتي هو سي لا ميم شوز. دونك لو كود ديالو tu vas faire simplement des modifications, donc des modifications simples. Qu'est-ce que tu vas faire? C'est que on va dire parenthèse, mais ça va signifier l'arc qui fait le flèche, ok? Donc, et après ça, donc tu peux faire là. Donc c'est la même chose. Donc c'est ça ce que tu vas modifier. Tu vas modifier là-dessus pour les graphes non orienté. Pour les graphes orientés. Donc pour les graphes orientés, tu modifies ça seulement. Donc on va dire des parenthèses. Donc en général, l'implémentation, ça marche pour les graphes orientés et ça marche pour les graphes non orientés. Donc voilà, c'est ça pour cette vidéo. Donc on se verra la vidéo prochaine. Mettez votre chaîne, subscribe, partagez. À la prochaine.